Muguwe neza abakunzi ba Mutsiri Champion TV. So uno munsi turi kumwe n'umusore yiyemera, umusore abona ko atagasa, aguwe neza, ubuzima bumeze neza vraiment. Naho agendana ubumuga, ni umuntu umuravye ku isura ntago mugereranya vraiment ko adakomeye. Niwe tugiye kuyaga ibintu bikeya. Duhuye mu isoko ya Buganda ariko aratembera, twashaka tumuyagisha, tubwire ivyo yari arimwo, atubwire na buno burwayi tubona asanzwe agendana. Musore, umeze neza? Meze neza Ni cyane. sawa? Yego. Fresh, uguwe neza? Mbasha, meze neza. Akazina kawe witwa gute? Nkangenda kumana Claude. Ngendakumana Claude. Claude, wewe wavukiye? Je navukiye ngaho i Buganda nyene. I Buganda nyene? Uri umunyabuganda? Eh. Imvukira? Urafise abavyeyi, Claude? Nje mfise mawe. Mama wawe? Akazina kiwe witwa gute? Nitwa Marcelina Ndayumvira. Ngo nawe nyine aba ngahe Buganda? Yego. Duhuye ngaho kw'isoko ya Buganda uriko uratembera, wari mu duki, Claude? Nariko ndatembera nyene ndabe ko norya bya naronka bya saa sita. Vya saa sita mw'isoko? Eh. Urafise aho bitora? Ndose n'500. Nza kujya kuri restaurant. Claude, gumiza akamikrofone hamwe kugira ngo abakunzi bariko baratwumviriza babashe kumva neza. Ate wariko uratembera urondera ico wofungura? Eh. Wariko urasega, amajambo make? Eh. Utunzwe no gusega, Claude? Yego kabisa. Kubera iki none wewe ntabwo ushobora kwironderera? Nohiga gute kandi ubona naramugaye nyene? Ah, usanze wamugaye ukuboko n'amaguru, wamugaye ibihe bihimba by'umubiri? Basha, namugaye basha ukuboko kose, ukuboko hamwe n'ukuguru. Bivuze ko yuko uko kuboko nta kintu na kimwe ushobora gukora? Eh. Uko kuguru nako? Nuku. Ni ukuvuga urwo ruhande rwose rwaramugaye? Eh. Byagufashe ryari, Claude? Basha, nari nkiri umwana mutonya Ukiri nyene. umwana mutoya? Eh. Warabivukanye? Yego. Barigeze kukujana kwa muganga kugira barebe ko yuko ushobora kuvugwa? Mawe yaragiye nyene kugira, yaragiye nko kugira asanga rero ingwara iramfashe rero. Rero basha byace biguma byace basha. Nta nshuro nimwe murabona n'umuganga, Claude? Oya, nguma basha naguma mfata imiti nyene ndanywa. Basha, nari nunzwe n'imiti nyene, ingwara yo kwidudagura hasi. Ah, ingwara kwidudugura hasi. Ego. Twashaka kutubwire none nta n'umuntu n'umwe nko mu kibano yigeze kubwira ko yuko bashobora kujana kwa muganga ubwo burwayi bakaraba ko bobuvura? Oya, nta n'umwe. Ntabwo uragenda kwa muganga? Eh. Wobwira iki bariko barakurikirana TV yacu ariyo Mutsiri Champion TV, wosaba iki kubwo burwayi bwawe? Nje saba nyene ndabe ko nubomvura nyene, bonjana kwa muganga nkivuza nkakira. Uronse nk'umugira neza kujana kwa muganga ukwemera? Yego. Mu buzima bwa misi yose utunzwe n'iki, Claude? Nje nari nunze nyene no kuja gusega mu Cibitoke, no kuja gusega nkafata imodoka nkaja gusega, ndose nka 500 basha nkaguru nk'uturato. Habonetse nk'umugira neza yogufasha, ni uwuhe mwuga ubona woshobora gukora wewe? Jewe? Nk'umuntu avuze ati ngomba naguhe nk'umutahe, ni kihe kintu wowe ubona wewe woshobora gukora mu buzima bwawe uravye ku bumuga usanzwe ufise? Nko kudandaza, no dandaza. Nko kudandaza, wodandaza? Eh. Wobishobora ugendana ubwo bumuga bwawe? Yego kabisa, nobishobora. Nk'akarorero wodandaza iki? Nk'akarorero wodandaza? Nkurose nk'akantu nk'umuntu nka kioske, no kwicara nkaza nkadandaza nyene. Mu bantu bose umaze gusega, nta muntu n'umwe arigera kugisha inama akubwira ati ngoma ndaguhe umutahe uje kudandaza? Ari umupapa umwe yari yambariye uko: wewe woshobora iki kudandaza? Mubarako nje noshobora kudandaza nyene, kone ubona wodandaza iki? Nje uwoma nk'ikintu nje nokidandaza. Usaba iki rero nk'uronka agataka kakuzanira, uvuze ko ushobora kudandaza? No, saba nyene kino ikintu basha nsabye, ndisaba nyene ikintu nyene kudandaza nk'utuntu, mwicara muri kioske, mwicara nyene. Iyi Mutsiri Champion TV muriko muraganira isanzwe ifise ikigo citwa Disara. Disara akaba ari ikigo giherereye mu ntara ya Cibitoke, muri komine ya Buganda, muri zone ya Gasenyi Centre. Ico kigo citwa Disara gifasha abagenda ubumuga bukizi? Twari twagiyeyo, barabaye habaye abana gusa. Wewe uri umugabo? Njewe bari bambariye ko njewe ko twoza tugenda badutumyeko. None wowe ufise imyaka ingahe? Mfise imyaka 20. 20? Eh. Wararongoye? Ah, ariko bangana uko bona norongora ariko. Imyaka 18 leta iremera ko yuko ushobora kurongora. Oya, uwurongora nyine aba afise ikintu amugaburira umugore, akaba avuga uko. Ubu ariko uraresha? Uramufise? Umugore uko Oyo umuchéri. Umukobwa nyene, njyewe ariko njyewe umukobwa nyene arambarira nyene uko. Uramufise? Ambe tubwire Claude, ntuducemwo, tubwire uko. Njyewe Uramufise? Yarakomeye? Nawe ndamufise nyene. Ama rero ndamubarira uko njyewe ako tukundana, twarakundanye, ariko naragenda nkamutyorera nk'utuntu, ahageze akaza kwibara mushikanje, twace duhebana njyewe. Mu buzima bwawe bwose bwa misi yose, nk'iyo ugiye kuresha umukobwa, ntagashobora gusuzugura ko ubwo bwawe bwawe bugenda? Oya, Aremera? Ntago yonsuzugura. Ukamwemeza neza? Yego. Uharuye kuva ugifise nk'imyaka nka 10, umaze kuresha abakobwa bangana? Babiri. Babiri? Yego. None nta n'umwe muri abo babiri uzotwara? Umuntu aragira aritonda nyine, akaraba nyine, aguma yiruka, akaraba akiyoronka. Mu majambo make, urafise gahunda yo kuzoshinga urugo? Yego. Ukuvuga nk'ubwo burwayi bwawe nta ngorane bwo guteza mu gihe woba wubatse urugo? Uburwayi bwawe nta ngorane bwo guteza mu kubaka urugo? Oya, ndicafise ingwara indudura nyene, ari umuntu nyene ndiko ndaraba ngiye kwa muganga. Gumiza akamikrofone hamwe, Claude. Ari umuntu yambari akaramvura ingwara indudura hasi, aramvura mbarira uko wewe wewe ndicyakuvura iyo ngwara izobwira. Nubu amaze amezi 5 ntapfata ubu. Claude, tuguhamagaye kuja kwegera ikigo Disara kizogufasha nko kugira ngo ubashe kuja kwa muganga, canke uze urababwira bagufashe kurondera nk'abantu babagira neza, nk'ako gataye wasabye no kuja kwa muganga byose, uze wegere bajya basanzwe bari mwa kijya kigo. Hanyuma akajambo kamwe woshobora gushikiriza ku bariko baradukurikirana kwino TV yacu ariyo City Champion TV? Akajambo kamwe? Wovuga iki kugira ngo dusezerane abana, tuyaze umwana atari mutoya? No, ndabasaba nyene uko bomfasha nyene, nanje bakaraba uko meze nyene. Mbe ibintu vy'ivyambarwa vyo uzobikura he? Ibi ndagenda nyene nkabarira nk'umuntu nyene abyumvise arama nk'uduhera, nkaza kugura nk'utura. Kandi uratera style, Claude. Yo nagura mbona nambaye rero. Aho wahereje ko canke utwo nudusanzwe? Uku niko cyane ryo kwirirwamo ibi nyene. Nk'iyo wagiye kuraba nk'umwana nyene ugenda wakubise mu fresh Nabasha canke gusenga? Basha gusenga, nagiye gusenga. Urahatwika. Basha ndambara neza, basha kavuga bona gari Claude. Turagushimiye cyane, Claude, kuba wemeye ko tuyaga. Nibaze ko n'undi munsi nitwahura uzokwemera kutwakira tuyage kugira ngo utubwire ubuzima bwa misi yose. Turabashimiye bakunzi bacu. Ndabashimiye nanje ko mwamfashe umwanya, murantuma mumbonye murambarira.